Дыууын ӕхсӕзӕм августы махӕн прокуратурӕ куыстӕн уыдис хуымӕтӕджы бон, иууылдӕр куыстыты уыдыстӕм. Ӕмӕ уӕдмӕ Уӕрӕсейы президент фехъусын кодта, кӕй банымадта Хуссар Ирыстонмӕ Абхазы хӕдбардзинад. Уый тынг ӕхсызгон шоу уыдис, уый тыххӕй ма ссӕдз азы сӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, ӕви ныр сыххӕст ис. Уыди тынг ӕхсызгон, уымӕй ӕхсызгондӕр зинӕдтӕ Мосыкъомау, ахӕм хӕстыты фӕстӕ, ахӕм хъуыддӕгты фӕстӕ нӕ Уырыс нын нӕ хӕдборзинад банымадта. Мӕ сулӕфыди лӕг, уыди тынг ӕхсызгон зинад. Адӕм рацыдысты горӕтмӕ ӕмӕ ма кокостой суӕд сӕ хъӕрмӕ, сӕ шинзинадмӕ лӕгы зӕрдӕ дӕр уже афтӕ уыди мӕ шин кодтам иу дӕр. Мӕнӕ фервӕзтыстӕм, мӕнӕ абон стӕм республика, абон стӕм хицӕн паддзахад. Уымӕй хуыздӕр ма, уымӕй хуыздӕр ма сыкъомӕ. Дыууын ӕхсӕзӕм августы горӕты уыдтӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы президент куы фехъусын кодта, мӕ хӕдбарзинад мын кӕй банымадта, уӕд куыд иннӕ адӕмӕн дӕр, афтӕ мӕнӕн дӕр уыди тынг ӕхсызгон. Уыцы рӕстӕджы прокуратурӕ кустӕн уыди тынг бирӕ куыст. Уый тыххӕй ма сӕдӕриттӕг снаряд ӕрхаудта горӕты, сӕдӕриттӕг хӕдзӕрттӕ басыгъдысты, сӕдӕриттӕг машинӕтӕ, уыдоныл мах дзырдыстӕм ӕмӕ сын арызтам осмотртӕ. Нывтӕ сын истам, видеотӕ сын истам, астӕккӕ следственный управлени сты ӕвсыделутӕ ӕмӕ уиппӕт куыст бакодтам, мӕ сӕ кӕм рывӕр, уый дӕр сын нӕй. 26 августы уыдыстӕм Цъунары хъӕуы, осмотр арызтам. Хъазӕртты осмотртӕ, уым дӕр тынг бирӕ зынзинӕдтӕ ӕрцыди, мӕ тынг бирӕ хӕдзӕрттӕ ныппырх и, мӕ уыдыстӕм Цъунары хъӕуы, осмотртӕ кодтам. Мӕнӕн горӕтӕй фӕзыдтой, Уырысы президент нам сарызта выступление мӕ там Хуссар Ирыстоны ну сӕрибар. Мах счин кодтам иуылдӕр уӕдӕ ахӕм хабар куы нӕ хъуамӕ счин кодтай, фӕлӕ уӕд группӕйы хистӕр уыди Доститы Таймураз районы прокурор. Мӕн ӕз зӕгъын, Таймураз ассӕм горӕтмӕ адӕм шин кӕнынц, мӕ мах дӕр семӕ ашин кӕнӕм. Мӕ кӕсӕм афтӕ, э, махӕн нӕма бирӕ куыст и, кӕдӕм ссӕуӕм, бакусын нын хъӕуы. Хомлаттӕмӕ кустытӕ чидӕр болоғдимадом рыстом нын хӕдборзинад банымадта. Афтӕ дӕр базаргӕнӕстӕ стӕр мӕнхъул борслав афтӕ кӕддӕр афтӕ тынгӕй афтӕ лӕгор гӕлӕн абакодта. Хом дежуркомар бошлыдыстан, рболгъдыстан, сос дыууӕ уыдыстан, уӕдмӕ уыдис ну, ком кустытӕ уыдысты, чидӕртӕ ма уыдысты, сӕ мунгойнаджы уызна. Мӕ комнит ма рболгъдыстан, гыццыл телевизор нӕм уыдис, ӕмӕ не бойкотам, мӕнӕ кӕй фӕзӕгъӕм, бодонж бегущий строка. Ӕви уыдис, мадам, ну, фестуыдис. Нӕ хӕдбарзинад банымадта уырыс. Стӕй Медведев Дмитрий Анатольевич выступать кодта, я выступление, знаменитый выступление. Лӕгон гӕдӕр нӕ кодта, ма офта, ну дӕр уыдис офта. Ныхасӕй ӕмӕ зӕгъджын вообще. Фӕссихор уыдис. Куыд ӕй хъуыды кӕнын, офта. Ӕз донимӕ ӕрбогӕпп ласта Диакъонты Амиран. Алкӕмӕн дӕр хевӕд загъта, хъӕрӕй райдыдта шингӕнгӕ Уырыстон мын нӕ хӕдбарзинад банымадта. Ныр ныхасӕй афтӕ лӕгӕн йӕ бон зӕгъын нӕу. Шы ӕнкъарӕнтӕ фӕзындис лӕгмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чинӕн дӕр кӕрон нӕ уыдис. Афтӕ иу дӕр кӕмӕдӕр рахызтыстӕм. Афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд иу уысммӕ горӕты адӕмы сӕсгӕмттӕ фӕивтой. Мӕ сӕсгӕмттӕй зындис, куыд цин кӕнын, чи. Уый тыххӕй мӕ уыцы гъдаумӕ алкӕцы адӕймаг дӕр Хуссар Ирыстоны сӕрӕг ӕнхъӕлмӕ касти тынг стыр рӕстӕджы мидӕг. Ӕмӕ цин кодтой, кӕдӕй-уӕдӕй куыд фӕзӕгъын байдайынц, уыцы рӕсугъд ӕгъдау кӕцымӕ бӕллыдыстӕм нӕ къухы бафтыд. Уыцы бон лӕгӕн йӕ цӕстытыл ис, куыд знон ссыдис, афтӕ. Уыдыстӕм прокуратурӕйы йӕ куыстам, Уырысӕй нӕм следственный комитетӕй ӕрцыдысты. Кусджытӕ мӕнимӕ куыстой, цӕмӕй Гуырдзы се знаггад ӕрхастой. Уый документалон хъуыддӕгты, уголовон хъуыддӕгты нысан ссӕуы. Мӕнӕн иумӕ куыстам уыдоны. Мӕнӕ уыцы бон прокуратурӕйы бадтыстӕм, ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм Уӕрӕсейы президент Медведевы выступлениемӕ. Мӕн бакастыстӕм, куы фехъуыстам, нӕ Уӕрӕсе Федераци банымадта хӕдбар паддзахадыл. Уый уыдис лӕгӕн йӕ Се ппӕты рӕсугъддӕр бон, ӕз афтӕ нымайын, уыдис се ппӕты рӕсугъддӕр бон. Мӕ иуылдӕр адӕм рахызтысты, иуылдӕр цин кодтой, мӕ уыдис адӕм, адӕмы иумиаг цин, мӕ иумиаг рӕсугъддзинад. Сагайдар дыууын ӕхсӕзӕм август дыууӕ мин ӕстӕм азы стыр фӕд ӕрхаста, Ирыстоны стыр фӕстиуджытӕ ӕрхаста. Уырыс Ирыстоны хӕдбар паддзахадыл кӕй банымадта, уымӕ гӕсгӕ. Хосы хабар адӕм куы фехъуыстой, уӕд цин кодтой кӕрӕдзи янӕй сфӕраза иунӕй дзырдтой. Мӕ хъуыддагӕй куы фехъуыстой, уӕд мӕм ахӕм хъуыды фӕзынд. Ныр сагӕй дӕр уырыс никуал бауадздзӕн Ирыстоны искӕмӕн аныхъуырын, знагӕн аныхъуырын. Дыууын ӕхсӕзӕм август дыууын ӕстӕм азы Хуссар Ирыстоны адӕмӕн, айда Хуссар Ирыстоны адӕмӕн нӕ, гас ирон адӕмӕн у ивыл бӕрнондӕр бонтӕй сӕ иу. Дуне диссӕгты фӕстӕ кӕдӕй-уӕдӕй Хуссар Ирыстонӕн нымад ӕрцыдис йӕ хӕдбардзинад. Ме мкусджытӕн ветеранӕй райдаугӕ мӕ хӕрз ӕвзонг фӕлтӕры иу. Мӕ зӕрдӕ уарзы хорздзинад, дзӕбӕхдзинад, 100 азтӕм се ввахс адӕмимӕ, сӕ ӕмбӕлттимӕ, се мгӕрттимӕ, сӕ бинонтимӕ сӕрӕнӕй бафсӕдой хӕдбар Ирыстон.